Ya. A5S. Ya. Oh, yang warna merah? Ya. Nah, ngapa? Rusak? Iya, apa itu berarti? Hah? Rusak kata kamu ni, nanti dia akan pecah apanya. Lah. Kalau cak mano, Yuk? Kan pecah kemarin tuh bukan itu. Lagian itu kan bukan HP aku, itu HP yang YouTuber itu kemarin, Wong Kikim. Kok pecah? Kok bisa pecah? Kok bisa pecah cak mano? Ngomong bisa, ngomong baik-baik bae, Yuk. Wallahu alam, Yuk. Untuk apa aku ngelebok kami ni, Yuk? Kan kami lah omongi, kami ni nyari duit ni cuma dikit-dikit, bukan nak nipu. Kalau memang rusak HP tu, yo kito ganti bae yang lain. Ngapo nak lapor kepolisian? Yang nipu siapo, Yunda? Nah, bentar deh, aku telepon wongnyo dulu. Loh. Lah, Bang. Oh, iya. Masya Allah. Kok jadi cak ini? Ya udah, aku ke rumah, yuk. Ya, ya, aku ke rumah kamu. Jadi? Hah? Sudah ketahuan polisi? Bukan. Aku sekarang lagi di tempat kawan. Oh, iya, iya, iya. Kapan aku bisa ketemu sama Ayu? Rumah. Ke rumah be, omongi. Iya, ke rumah be. Udah rasan ni omongi. Iya, ke rumah be. Ngencang-ngencang urat. Ya, ya. Apa, Yuk? Bawa meja dewek. Iyo, kami kan beli jugo dak tahu, itu kan masih rapet galo, Yunda. Bukan kami nak nipu. Masya Allah. Aku lah tutup be pintu dong, rumah. Hah?